Ó tháinig an cine daonna go dtí na hOileáin Árann, bhí gá le foinse seasmhach beatha ionas go mairfidís. Léiríonn na himscrúduithe pailéiceolach a déanadh ar an Loch Mór in Inis Oírr gur tháinig laghdú ar an talamh coille de bharr glanadh mór i gcomhair feirmeoireacht san aois Neoiliteach, leanta ag timthriall suas agus síos de ghlanadh go dtí an luath-thréimhse meánaoiseach. Tugadh isteach seagal i dtreo deireadh an 8ú aois AD chomh maith le feirmeoireacht arúil. Tá fataí agus seagal fós le feiceáil ag fás ar na hoileáin. Ach sí an príomhfhiontar anois ná beáigh-mhairt, áit go ndíoltar na laonna go dtí an mórthír le ramhrú in áit eicínt eile. Tá forbairt tagtha ar an gcóras feirmeoireachta in oiriúint do chineálacha na n-oileán. Bhí níos mó tóir ar áiteachaí ina raibh ithir níos doimhne i gcomhair arúil, fad is a bhí na háiteachaí clocha agus pábháil aolchloiche aistrithe i gcomhair innilt agus talamh barr trí ghaineamh, feamainn agus aon ábhar orgánach eile a bhí ar fáil a chur leis. Aon áit nach bhféadfaí a chur, cuireadh beostoc ag innilt orthu. An toradh air seo ná an tírdhreach a fheiceann muid sa lá atá inniu ann, a ndéantar cur síos i leabhar Tim Robinson, Stones of Aran air mar mheascán mearaí dochreidte déanta suas de bhuailte beaga bídeacha, áit go nglanann na feirmeoirí na píosaí clocha agus marcáileann a mhór-roinnt gabháltas atá ag dul i méid i gcónaí trí claíochaí a thógáil. Tá sé neamhchoitianta go mbíonn na buailte seo le fáil in aon bhloc amháin, ach go hiondúil bíonn siad scaipthe trasna an oileáin. Cuid dhe sin lena chinntiú go mbeadh meascán de na cineálacha éagsúla talún ag chuile fheirmeoir, ón gcósta gainmheach go dtí an pábháil aolchloiche creagach ag Carraig na hAille. Sé an bealach isteach ag na buailte seo ná trí shraith róidíní, a mbíonn éagsúlacht ina léad ag brath ar a riachtanas. I bprionsabal, tá an córas talmhaíocht a d'fhorbair cosúil leis na córas talmhaíocht tríd na Eorpa. Le linn an tséasúir fáis, déanann na beáigh roinnt den fheirm a innilt, áit go mbíonn an chuid eile dúnta suas chun cead a thabhairt go féar breise fás le n-úsáid ag amannaí eile nuair a bhíonn riachtanas an bheach níos mó ná fás an fhéir. An difríocht ar na hOileáin Árann ná ní choinnítear an féar breise mar sadhlas féar tirim, ach go ndéantar innilt air mar bharr atá ina sheasamh le linn tréimhse an gheimhridh. Go bunúsach, roinntear an feirm ina dhá chuid, innilt samhraidh, glasfhéar, agus innilt geimhridh, seanfhéar. Ciallaíonn seo nach bhfuil aon ghá le tithíocht stoic. I roinnt cásanna, fágtar áiteacha beaga den ghlasfhéar i gcomhair féar tirim, gearrtha le láimh agus go minic triomaithe ar na claíochaí, le haghaidh beathú breise, ach de bharr an méid oibre atá i gceist, tá an nós seo ag laghdú, agus tá feirmeoirí ag teacht ar bhealaí níos éifeachtúil ó thaobh costais dhe, ag ceannacht aon féar tirim a theastaíonn isteach ón mórthír. An t-am seo den bhliain anois, deir muid sa samhradh go hiondúil ab ea bheadh siad anseo nó. An t-am seo den bhliain anois, beidh sé i gcónaí mí Meán Fómhair. Mí Meán Fómhair. Agus ansin ina dhiaidh seo, bhí tú ag rá go dtugann tú taobh isteach sa ngeimhreadh, an bhfuil áit áirid a thugann sibh sa ngeimhreadh ansin? Amach an taobh ó dheas den oileán, tá féar, sin an áit síos sa ngeimhreadh, an taobh seo den oileán anuas samhradh agus fómhar agus ó chéad lá go. Go mhí na Samhna, cuireann muid ar taobh ó dheas den oileán atá féar mór ann, féar ní raibh bheadh ann anuraidh. Sin nach ionann sé, bíonn ag fás go dtí samhradh ag na claíocha arda amach sa ngeimhreadh. Bíonn sé. Agus cén sórt féar atá amuigh ansin nó féar níos fearr amuigh nó cad é? Bhuel tá sé níos láidre ag na beithígh sa ngeimhreadh. Féar, féar geimhridh mar déarfá agamsa. Seo féar samhraidh. Agus déanann, sin é fáisín chuile fheirm eile. Chuile fheirm, chuile fheirm ar an oileán. Chuile fheirm. Agus ansin fágtar thuas ansin an chuid is mó den gheimhreadh de bharr. Thuas, beidh siad thuas b'fhéidir go dtí. Chéad lá Geimhridh agus b'fhéidir go dtí an chéad lá de Bhealtaine. Agus chéad lá de Bhealtaine anuas glasfhéar agus muid sin air. Glasfhéar, glasfhéar, féar nua. Tá a lán buntáistí ag baint leis an gcóras feirmeoireacht seo. Laghdaíonn sé an gá le tithíocht stoic, áiseanna sciodair agus innealra feirme gaolmhar atá costasach. Tá bithéagsúlacht an-ard ag baint leis, ach tá an-chuid obair i gceist leis agus tá na rátaí stoic féideartha an-teoranta go dtí faoi 0.5 aonad beostoc in aghaidh an heicteáir. Ciallaíonn seo go bhfuil méid na tréada an-íseal agus mar sin níl mórán féidearthacht ag feirmeoireacht leis féin ioncam a shaothrú. Sí deireadh an gheimhridh í do na feirmeoirí agus tá na beáigh ag tosú ag breith laonna, tá sé in am na beáigh a chorraí ón bhféar gheimhridh. Tá tú anseo chuid is mó den gheimhreadh anois, tháinig tú aníos anseo faoi Shamhain agus bhíodar talamh, talamh geimhridh é seo le craga mar a ghlaonns muid air. Tá sé anois triomaithe, bhuel a iarraidh b'fhéidir, b'fhéidir ag breith anois, b'fhéidir ag dul síos níos gaire den, ar thalamh níos sroichte, níos gaire den bhóthar ó seo ceann seachtaine. Is am cruógach den bhliain í an t-earrach dos na feirmeoirí. Idir beáigh le luí, tús dhá chur le cur na bhfataí, na beáigh dhá gcorraí ar ais ón bhféar gheimhridh go dtí an glasfhéar agus ag fanacht ar an bhféar nua le fás. Tosaíonn na bláthanna fiáine sna buailte ag gobadh a gcloigne amach aníos tríd an ithir, ag tabhairt rogha iontach dathanna, bia don beostoc agus do na feithidí agus féileacáin a bhaineann leo. Fanann na beáigh ar na tailte seo le linn an tsamhraidh, áit go dtugtar cead a chinn don seanfhéar fás. Mar a deirtear, muna bhfuil na beáigh bainte den féar gheimhridh roimh Bealtaine, ní bheidh aon cheo agat don gheimhreadh dár gcionn. Le linn séasúr fás an fhéir, corraíonn na beáigh timpeall píosa féarach glasfhéar na feirme. De bharr go bhfuil na buailteacha beag, Ciallaíonn sé go gcaithfear na beáigh a chorraí timpeall ó háit go háit go leanúnach. Mar nach bhfuil aon aibhneachaí ar an oileán, is fadhb ar leith uisce do bheostoc, agus braitheann oiriúnacht innilte an bhuaile air seo. Stóráiltear uisce i sraitheanna tancanna uisce. Braitheann an fána ar an uisce báistí a thiteann agus treoraíonn é isteach sa tanc stórála. Toisc go mbíonn amanna fíorthirim ann, bíonn gá uisce a iompar isteach go dtí na beáigh. Tasc deacair nuair a chuimhníonn tú ar an ndéantús roinnte amach atá ag na feirmeacha agus na róidíní cúng a chuireann srian ar an mbealach isteach ag feithiclí. Mar a théann an bhliain ar aghaidh, leanfaidh na barr ag fás. Iompaíonn na laonna ó laonna go gamhna, áit gur féidir iad a dhíol do cheannaitheoirí ón mórthír. Nó is féidir leis an bhfeirmeoir iad a choinneáil le díol an bhliain dár gcionn. Nó i gcás bodóg, iad a choinneáil mar bha amach anseo. Leanann na fataí agus an seagal ag fás, réidh leis an fhómhar a bhaint níos deireanaí sa bhliain. Faoi dheireadh Lúnasa tá an glasfhéar críochnaithe ach tá an seanfhéar a raibh sos aige i gcaitheamh na bliana réidh anois le hinnilt. Tá sé anois síos go dtí scil an fheirmeora chun an féarach atá ar fáil a mheaitseáil le riachtanais an ainmhí. Tá sé in am anois chomh maith don fheirmeoir seiceáil ar na mílte de chlaíochaí laistigh den fheirm. Cé go bhfuil siad tógtha go daingean, is féidir le bearnaí tarlú de bharr an aeráid, gaoithe ghéar an Atlantach, beáigh agus corrthurasóir. agus mar sin bíonn gá iad a shocrú nó a ath-thógáil go leanúnach. Agus sin mar a leanann an timthriall ar aghaidh. Leanann an feirmeoir ar aghaidh ag soláthar an margadh le bia d'ardchaighdeán, ach chomh maith leis sin, ag caomhnú an flóra agus fána iontach agus ag bainistiú an tírdhreach a thugann os cionn 250,000 duine cuairt air gach bliain.